Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano sumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangadan tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti danang ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Di pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, ang nagpailingad iti nagan nga ikyang iti Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Happy birthday ka ni grandmother ko nga daije Boston, USA into November 10 from Crisel Domingo ti Doha, Qatar. Shout out ka ni Raquel Molintas Pelerio di Taritao, Nueva Vizcaya. Shout out ka dagiti tagamalig Isabela from Shi Salayog. Ti Andres kan Asuncion family iti Bacnor East, Burgos, Isabela from Traveler. Ni Leonardo Samaniego iti Alberta, Canada. Hello kadagiti taga Cabala Union from Maylin Malyare iti Hong Kong. Ti Bunkag family iti Isabela from Emilia Bunkag iti Taiwan. Ni Lorena Ariola iti Lebanon. Corrales family iti Mabini, Santiago, Isabela from Olive, Tuliao. Unciano, Linyan, Arnedo, Viloria family dita Barangay Barokbok, Santa Marcela, Apayao. Kan belated happy birthday iti November 3 kani Shala Linyan iti Dubai. Belated happy birthday mat iti November 1 kani Van Gray. Shout out iti Dato family iti Manabok, Burgos, Ilocos Sur from Kabagis Vlog ti Saudi Arabia. Kumusta dagiti taga Karasi, Ilocos Norte? Ti Bartolome Ramos Marcos family dita Santa Filomena, Kalanasan, Apayao from Cheryl Bartolome.
Ti Dulay family dita Alicia Isabela. Concepcion family dita Santa Maria Alicia Isabela. Kan dagiti co-teachers ko dito'y Dalton Academy Alicia Isabela from Dexter Dulay. Hello iti Sabado family dita San Pedro Apartado Alcala Pangasinan. Kan amin akapit bahay mi from KZ Cordoba. Ni Billy kan Vilma Eusebio iti Damam Saudi Arabia. Kan Naway Gregorio Salazar. Nuol Madriaga family from Rojas Isabela. Ti Kablaaw kat nagapo ken ni Ronnie Kanaway. Ni Michael Bruce from Stanley Paul Bautista. Dagiti taga San Luis Tuaw Cagayan. Ken Palca Cagayan. Ken dagitoy kakadwak ditoy Hong Kong, da J.An. Agustin, Gay Katindoy, Noriet Agtarap from Vilma Manera. Ni Virgie Ordoña iti Hong Kong, from Linda Almendra iti Hong Kong. Belated happy birthday kani Jovita Rivera, kan Joma Rivera iti October 29 from Macalope family. Luel Rueco, Mira Domingo, Versora family, dita Masikal, Bagao, Cagayan, from Leticia Versola. Shout out kani Manong ko EJ Quezon Isabela, from Ariel Timbreza. Belated happy birthday kani Jomar Padilla, iti Quezon City, from Shands Padilla. Shout out iti Magat Molina, kan De La Cruz family, dita Santa Maria Alicia Isabela, from Christopher Magat. Ni JV Berbano, Zian Carl, Hans Benedict Acevedo, Napoles, kan Berbano family, kan amin at taga-Pakak Zone 7. Ni Juster and Jade, kan Dexter Rivera, ijay Dupax del Norte, from Jasmine Rivera, iti Doha, Qatar. Milagros, Madrid, kan Manuel Balanggoy, di Tatwaw, Cagayan, from Jessica Palanggoy. The CJ, AJ, JR, Maymay, Dindin, kan Julius Castañeda, from Floresima, Castañeda. Happy birthday! Iti patpatag mi asilaw ti pagtaangan into November 12 from Ann Agustin iti Hong Kong. Shout out kani Hiling Ngayan, Lovely Joyce Kalantok, Marcelo Ngayan, kan Jonel Kalantok from Zane Aves. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Ikyang. Dear Manang Emmy, ilingad na kumalatan itinagan nga Ikyang. Isabela ti probinsyak Manang, ngamjakon inlanad ti eksakto nga address ko. Nakapagsuratak tamalagsid a pagliwliwaak day ti programa yo, kayat kumat nga ibinglay ti pakasaritaan ti biyag ko. Nagubingak anapnoan iti arapaap ti puso ken panunot ko Manang. Iti laksid ti kinarigat ti panagbiag mi, ken tinaalas nga ugali ti amak. Mamartek ni tatang, katirigat na, agkabil pay no nabartek. Ado kami nga agkakabsat Manang. Kat may sa dayta iti dillawen dagiti kalugaran mi, tamarigrigat kami lang arud kanon, nagado kami pay nga anak dagiti dadakkel mi. Rugyak ti agsalaysay Manang, idi addaak pay laeng iti elementarya. Nakagawon dagiti estudyante a babae iti high school. Nagpipintas da. Ay, gayam. JS pram da ita. Isumat lagayam a nakagawon da. Siguro, nagpintasak mat no nakasuotak iti gown. Lalaing ti agadal. Tapno yun to nag-high school mapadasak tumot ti ag-gown no ada JS prom me. Rubyakon ti magnang agawid. Tsak kayat ti maladaw. Tatulungak pa ni nanang kadagiti trabaho iji balay mi. Nakakaasimot ngamin ni nanang. Iki ang anak, ado dagiti awat ko alabada inton bigat. Tulungan nak tong aglaba taamumutan.
Masapol asumrek iti trabaho na ijay palengke ni manang mo. Ha? Agab sintak tumanan no bigat, nanang? Uwin ah. Ay, Apay ang nagsinaay ka nga iti naunag anak ko. Di mo kunaan adi nakayat atulungan ka dagiti labadak. Amumot aday tatimay sa pangalalaan tayo iti paggastos tayo iti inaldaw. Taawan mo tinamnamaan tayo ijay nalaing nga amayo. nanang, Maalan, asikasum dagiti addim, ta isaganak laang ti pangrabyan tayo. Umuna tayon amangan, ta sigurado amaladaw, ken nabartek tumanen asumangpet jay amayo. Pambano ka nagtrabaho nagmalmalam kalpasan na ogot ti sayo ti ngay saw-saw ti bugong ti pasidam kanyak buisit ka babae. Anya ngay nga rod, kat day talaang mo ti adda. Di kamot mangmangtod iti kwarta paggatang iti naimas nga ipasidakken ka. Buisit gagit de, awan pa'y serbeb. Dinakba mo nga si Kasway. Anya adi ka mo nga asikasunmot nga ibagbagam. Anya pa'y laaya ti kayat mo aklase ti panangasikaso, kat ar-aramidak lang arudan ti Ay ka amin. nagras nun pa'y matibab ka makita. Unay kan, minyong. Unay kan nga. Buisit gagit de, awan tamam. Tanghiwat mo, ang mga numakariing dagiti anak ta. Awan bibiyang ka. Waray makaring ka. Pagre-regtunan ka ito pa'y nga kina. Buisit kayaw. Awan sir-sirbiyaw. Nangurunakin ka. Ha? Tagas ano nga may. At dalalaki. Minyong, anya ka din day ta nga ibagbaga. Ay, di ka naglibak. Marikrik na nga dalalaki. Buisit ka, babae. Balang kadis ka. nang ko amin dagiti bagbagan ni tatang iti rabiin, nanang. Nakariingak pa ngamin iti simangput. Ikyang anak ko, di mo ikaskaso no anyaman dagiti nangag mo. Talaga akas tater aramidok, nanang. Kung makita yumot, uray mamidwalaangan iti makalawas as sumura ka kiji pagkadalan, tapno matulungan kayo laang. Ikyang anak ko. Apay ngamin akas dyan ni tatang, nanang. Diyak mo anak ko. Nalabit aga po iti panagin-inom na iti arak. Kumpor miladitan ang mapampanunot na, nukas jay anak kainom. Kasta ti kabibiyag mi manang Emi. Nakaro arigat mi. Takas iti nakunakon. Adu kami nga agkakabsat. Sakit kas jay pa iti ugali ni tatang. Kanayon asumangpet anabarteg. Santo agsapul iti naimas amasida. Pabasulen na pay nga adalalaki ni nanang. Taseloso ngamin. Kanti kasakitan nga isawang nanukas di anabarteg. Saan na kami kanu nga anak? Taanak na kami kanu ni nanang iti sabali a lalaki. Masansan mo't nagreklamo ni nanang iti barangay. Ngam numadano ng tihiring, ag-back out mo't laang ni nanang, tadi na kanu maitured a madusa ni tatang. Idagtawan akon iti 14, saan ang makatrabaho ni nanang gapu iti panaganak namanen. Kapilitan nga rod asimre kakas babaunan.
Kat ad-addan ajak na asikaso ti panagadal ko. Iti na minsan a panagawid ko kalpasan ti panagkatulong ko, kastoy tinasang petak. Awan ti Sir Bim! Stone minyong pangaasim, kasyan na. Anya ka asan nga ipagbaga. Ipapas ko timang bugbugkan ka! Gusto tatang! Sabi nga ko man ni Nanang! Ang ganda niya timapasabot ng kuha ng kapinyar aramidam! Hoy, kaya, aglisi ka dita. Di mo isakit na babaero nga inam no di mo kaya timadaksan. Pangaasim tatang! Gustoon! Nakakasin ni Nanang! Ang gardaran ni bibig na pwede pa lang tamgapin mo kuha na! Gusto ko man! Aglisi ka kunak! Kas itinako na ako. Ipapas ko yung timang kapit. Sakta nga mo ni Nanang babae! Anak, sa dinong ay ti pakidagdagusam ita. Kumporme Nanang. Ngamin, jak pa'y lakayat ti agawid iji balay. Amang anoan niya ti aramidon ni tatang. Anak ko, Da kayo Nanang. Kumusta kayon kadagiti kakabsat ko? kasla ta iti sigod anak ko. Nagdakkel ka apukaw ko iji balay ikyang. Sika ti katulungak iti amin at trabaho iji balay. Nanang, Aganad ka kanayon alwadam ti bagim. di kay danag Nanang. Talaga akas ta ti aramidak. Wan gayam, agpakadaak kada kayo. Mapanak ag trabaho iji Manila. Anya, nagubing ka unay amapan ijay anak ko. Kabaalak ti bagik Nanang. Saan dak ko mapagdanagan? Ikyang, Patuludan kayo matakanayon iti kwartayo Nanang. Kandi kay agdanag. Agsubli ak tumatlaang dito lugar tayo. Ikarit day ta. Anya, kumusta ti panagpay mo kada kami kas babaunan, balasang ko. Nasaya at mat senyor. Agyaman nak iti kinasingpot yung kanyak. Nagagat ka, ikyang. Awan ti makunakan ka. Iso na laeng tamadanagan aklata. Tani, menor di edad ka pa ilaan. Senyor, Sigurado ang madaksanak tumaamuan dagiti masiknan nga agpapaay kagas babaunan diti balay ko. di kay agdanag senyor. Saan ko nga ugali ti agmaramarang mang. Iso asaan dan to amaamuan nga agpapaayak ababaunan nyo. Amom, pilibakan ka balasang ko. Nagadayo tinagtao da malugar. Sakit kas itinakunakon, menor de edad ka pa ilaeng. Para itiinakan dagiti kakabsat ko senyor. Aramidak ti amin. Nakasaganak nga agsakripisyo para kadakwada. Maalangarod. Agtalinaad ka kas babaunan ditoy, aging ka iti kayat mo. Di ka agdanag. Pilinak dagiti kakadwam, asaan da ka unay aparigatan.
Bayag mo tanti pa nagtalinaad ko dito Manila kas babaunan da senyor. Kailiw ko matanda nanang. Anya nga tanog subli akon. Nalipatan mo't siguro ni tatang ti panang malok kan kwa na iti 2x2. Kan may isa, basol na mo't no apay ana aramid ko ti kasjay. Jak mo't ingagara. Di na mo't ngamin kahit ti dumngag kanyak idi. An-anawaag lang arudon, ngam di nalatasab dengan akab-kabilan ni nanang. Malaksit ka dagiti impaw-pawit ko kani nanang, kabayatan ti panagtrabahok dito eh. Adamot urnong ko. Iso at tinasayaat. Agpakada akon kani senyor. Taagawidak iji probinsyami. Kalpasan tinaunday a panawen, aya adayok iti pamilya, kan panagtrabahok ijay Manila, nagsubliak iti probinsyami manang Emi. Ti amok idi kat nagbaliwan ti amak, ngam saan latagayam. No anya ti pinanawak nga aramid na, isumutlaang ti sinang patak. Iso nga addarat ta amak ko, nga amangan no kalaat nga isidir na tinaaramid ko idi kenkwana. Iso akanayon nga agan-an nadak. Tapnog tultuloy lata makataggedak. Nagtrabaho ak iti may sa apakanan kas taga-innaw ken serbidora. Ditoy anaam-amok ni Jong. Taga-tarlak ni Jong, Adimayo ditoy Isabela. Nakaragagsak ka akasarsarita, Jong. Maikat ti banog ko iti agmalmalam at trabaho iti pakanan. Tunggal agsarsarita ta. Agyaman ak no kasta ikyang. Talaga ngamin na kahit kung agbalin ka na ragsak tunggal agsarsarita ta. Ngamin, ay ayatan ka. Ha? Day tatagpayso ikyang. Jong. Ngam di ka agdanag. Tasaan ka nga apuraan. Nakasagana ak nga goray. Amom ka di nga ubingak pay laeng. Arapaap kon ti agsuot iti gown. Kasta ka di? Wan, Jong. Napalalo ti apal ko no makakitkita ka dagiti nakasuot iti gown. Kunak no makasuot akmet no ag JS pramak. Ngam saan mo't anatungpal. Tanabaybay ak ti panagadal ko. Gapo iti kinarigat ti panagbiag mi. Ikyang? Kasta laang mat kasimple ti arapaap ko, Jong. Ngamin, simple akmat laang a tao. Anak ko, kasayaatan siguro no saan ka pala ang agpakpakita ken ni tatang mo. Ha? Nanang? Nabartak man nga minan, kat isidsidir na itay ti panang malum ken kwa na iti 2x2. Ay, anyan. Impagarup ko no nalipatan ng dayjay tanabayagan. Ngam saan pa'y lagayam? Ikyang anak. Sipod nagsubliak dito'y lugar tayo. Diyak pa'y napuutan asaan anabartak ni tatang. Agsangit ti aldaw no saan nga aginom. Makapaupay at talaga ni tatang, nanang. Makauman. Pang-aasim anak ko. Siya kunti makisarsarita ken katap no awan tiriri. Diyak mo ti itulok adang ran na ka ti amam. Maawatan kayo, nanang. Di kay agdanag. Siya kunti lumiklik tapno awan ti gulo.
Anya jay ko nam, ikyang? Ay ayatan ka mat, Jong. Agyaman ak ikyang. Impagarap ko lakit din no di na kay ayatan. Pagkunaan, Wan taamok ti nagdalanam. Natroma ka. Gapo iti kasasadag iti dalakkel mo. Ti amok kat mabutin kan ni agayat. Gapo iti mading aramid ti amam. saan ka mo't akaskan ko na? Saan ka di? Saan ikyang? Ikarikkan ka. Ipatag kan aywanan ka. Saan kan to pasakitan? Namin, saan ak akas iti amam? Agyaman ak no kasta, Jong. Agyaman ak unay. Papanam nga no pumanaw kan dito'y balay, anak ko. Didak pagdanagan, nanang. Kabaala kasalwadan ti bagik. Naumaak ngaminan at talaga iti inaldaw ang makitkita ka sitwasyon di ti balay. Kanayon na kayo nga apaon ni tatang. Saan nga agsarsar dun? Ikyang, anak. Ngamdyak kayo ti aglibak kada kayo, nanang. Ibagak no niya talaga ti panggap ko. Anya, ikyang. Makidun na akon iti nobyok. Anya, Kasta talaga ti planok, nanang. Ibaga tayo lang nga nakayat ko alibasan tinaalas a sitwasyon di ti balay. Kan tapno maliklikak mo ti anyaman na pampanunutan kanyak ni tatang. Gapo iti naaramid ko idi kan kuana. amok asaan ko maakayat ni nanang tinagbalin a desisyon ko, ngam di na kun nalapdan pay, manang Emmy. Nakidan naak ka ni Jong, kat kaasi ti Apo, nasaya at met ti panagdan nami, no pay saan kami ang nagkasar. Kanayon nga ibagakkan kwa na nga agkalay sa kami mat kuma, nang runa kat talaga nga arapaap ko ti agisuot iti gown. Ngam sigun kan kwa na, uray saan kami kano ang nagkalaysa, basta tinapatag kat naurnos ti panagdan nami. Agpay sumat ngamin ti rason na, nang runa ta adumat ti amamumi ang nagkalaysa. Eng grande pay ti daduma, ngam nagtinaglaeng itisina ti estado da. Idinto tada kami kat naurnos, kan naanayas ti panagdan nami, nga uray saan kami ang nagkalaysa. No pay kasta, kanayon latamot nga ikararag ko, asa pay lakuma tadumteng tulat tati kanito ang makapagkalaysa kami. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, ikyang. Pagayam nga ikyang, agyaman aken ka iti panagsurat mo. Anyan nga agpayso tinagbalin apadas ti pamilyam. Husto laeng ti inaramid mo iti amam kunak kuma. Ngam amok asaan anasayaat. Gaputamay sa kadagiti kapatgan abilin ti panangraem tayo kadagiti naganak kada tayo. Saan mo met aliwayan nga iraman iti kararag mo ti panagbalbaliw kuman ti amam. No maipapanmet iti estado yo ken ni Jong, maragsakanak tanaurnos kayo. Ngam husto ti kunam nga agtultuloy nga ikarkararag mo ang makapagkalaysa kayon tumatlaeng ken ni Jong tapno mabendisyonan ti panagdannayo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinlay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyay. Bintun, mapunas, dito'y lagi.
Ikaw